Ши эккхийтар дира 2014-гӀачу шарахь Врбетица гергарчу гераш Ӏалашдечу меттехь. Цхьаъ гӀадужу-баттахь, важа гӀуран-баттахь. Хьалхарчу эккхийтаро дӀадаьхьира шина стагана дахар. ГонагӀарчу ярташкахь эвакуаци йира бӀеннаш бахархошна. Не, так то нас určitě nenapadlo pro nás. Со хьовха, тхо массо а цецвоккхуш, Ӏадош информаци ю иза. Оьрсийн агенташ кхузахь хьийза бохучух теша ца лаьа. И тхуна аьттехьа дагадогӀур дацара. Кху меттигашкахь гераш дукха зама хьалха дуьйна Ӏалашдина латтадойла тхуна хаьара, амма ца моьттура бохам йоккхур бу. S tím asi nikdo z nás nepracoval ani o tom neuvažoval. Врбетице Словакин дозанера жима юрт ю. Нах багарбеш тӀаьхьара динчу лигаршца гайтарехь, 350 стаге цӀа кхочуш бу кхузахь бахархой. ВорхӀ шо даьлла, наха дицдан а долийнера лелхарш. ХӀинца цӀеххьана гучудаьлла, гераш декъа дӀа терголедар ярна лилхина доцийла. ГРУ-н белхахой Мишкин Анатолий, Чепика Александр декъахь а боцуш ца хилла и бохам. И шиъ дика вевза Солсбери-гӀалахь дӀовш даржийна волчу Петровн, Башировн цӀерашца. Британин Ӏедалан версица цара хьаькхна дӀовш ГРУ-н агент хиллачу Скрипаль Сергейн неӀаран тӀомах. Амма иза 4 шо даьллачул тӀаьхьа хилла ду. 2014-гӀачу шарахь Врбетицерчу лелхаршца доьзна Петров, Баширов цхьаммо а вацара хьахош. Чехин къайлаха сервисан информацица 2014-гӀачу шеран гӀадужу-баттахь Чепига, Мишкин Праге веана кеманца Москвара. Шаьш Врбетице гераш долчу кхачийтар доьхуш документ хьажийра цара. Амма полицехь дац тоьшалла и шиъ билггал цига вахана аьлла. Масех де даьлча шайгахь Петровн, Башировн паспорташ хиларх совнах, Молдовехь, Таджикистанехь даьхна паспорташ долу и шиъ дӀавахана Москва. Стенна къастийна хилла Врбетице? Бахьана ду цигахь гераш Ӏалашден гӀишлош, мехах шегахь латториг гераш дохуш фирма хилла хилар. И фирма эца араваьлла лелла оцу муьрехь Болгарера бизнесмен Гибрев Емельян, ткъа иза цигара гераш дохка дагахь хилла Украинан. Чехехь хьалхара эккхийтар динчул тӀаьхьа Софияхь Гибрев цӀеххьана цомгуш хуьлу, тилар чу воьду. Лоьраша тӀаьхьо билгалдолу цунна новичок дӀовш делла хилар. Талламчашна камераш чохь гучубовлу ГРУ-н векалш. Musím konstatovat, že existuje důvodné podezření. Тхан бух болуш олийла ду, Оьрсийчуьрчу номер 21-955 йолчу Оьрсийчуьрчу ГРУ-н информацин кхерамзаллин декъера эпсарш гераш кхобучу меттехь динчу лелхийтарца бозу. Чехерчу кхерамзаллин урхаллаш хетарехь, Врбетицехь гераш лелха дезаш дацара. Церан версица хенал хьалха нисделла лелхарш. Ӏалашо хилла и гераш дӀахьучу хенахь новкъахь лелхийта. Кхеташ дац цул сов, стенна эшна гӀуран-баттахь и лелхийтарш дан. Гурахь бен хилла олийла дац Чепига, Мишкин Врбетицехь. Стохка гезгмашин-баттахь бен ца бирзира хиллачу бохаман ларш дӀайогӀу белхаш. Чехин вешин исторехь уггаре беза мах охьабиллина царех.